Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kargo açılımı yapıyoruz. Sizce sonda aldım. Ne aldığımı göstereceğim. Hadi açalım. Hemen arkadaşlar. Şöyle gel. Şuradan açıyorum. Açıldı. Açılmamış. O zaman buradan. Hadi ya çal. Evet arkadaşlar açtım ve gözükmüyor. Arkadaşlar ve işte burada Funko Pop. Hemen açalım. İlk öncelikle arkadaşlar şunu şöyle yanmasak olmaz. Arkadaşlar Funko Pop'umuz. Pardon. Burada da küçük misafirimiz var. Bizi izliyor. Açıyorum. İçinden böyle bir şey çıktı. Ve burada böyle arkadaşlar Funko Pop'umuz. Bunlar da diğerleri. Benimki bu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay. Olmayı unutmayın bu arada.